Lirio ititanap. Tinapalabas, binagbagan ni Senyora Lorna ti apo ko na ni Alex, ket kinuna na makikapya ko madaytoy kini Jubilarde, ngem nagpaggaklaan daytoy. Kunapay ni Senyora Lorna nga mga nubalsen ni Jubilarde daytoy, gapoy ti panang parparigat na idi ije pagminasan, ngem nakunamat ni Alex nga urayon na dayta agundaway. Gapoy ti dayta, insang sangit ni Senyora Lorna ti panangpaay ni Alex itikid daw na. Itimat kabakiran anang irakadan ni Jubilarde kini Baldo. Sinumbatan amin ni Baldo dagiti dinamag ni Jubilarde. Itagagayem at tuwin tituloy tinobela tayo na pauluan. Lirio ititanap. Tanak dito! Yesawa ka! Mukatan na! Baka nang up ka dito! Agyaman ka, Kaldo! Yung mo! Dito ikaw namatay! Ang kita kang tumanon! No silipyag kang tungkol! Mukatan na! Mukatan na! Di na! Panawan! Salvar. Napanan. Salvar. Taon. Makakatak na dito ay. Nagikaro ka. Mga sino ka man. Pagtiti arat! Pagsangon tayo, senyor! Senyorito! Kasta tinapasamak idi kabayatan ti kaawan mo, iho. Nakalibas dagiti trabahador, ket maysa ni Jubilarde ang nakalibas. Ti salbag a Jubilarde? Kalpasan na, nauram amin ang dagiti kalapaw iji pagminasan. Anya? Asino tinanguram, senyor? Asino ti aking gapuanan, lolo? Ti estranghero. Estranghero! Asino ba ita nga estranghero, senyor? Ita lamang nagkunata. Ti tao amang kalkalaban kanyak, adimet agpabigbig. Kasla interesado akin kwa na, lolo. Uray siya, senyor! Kaya't kwa kilatisan mo sinrita nga estranghero. Nasiglat na dyan nga estranghero, nalaing nga makilaban. Asino nga taday dyato? Amuyo ka di? Dakal yatat ni Baldo, aday dyan nga estranghero, ket awan sa bali, no di ni Jubilarde. Anya? Ang Jubilarde? Isip estranghero? Ti ko na ni Baldo, kabisado na ti panagkugtar ni Jubilarde. Ngamin, nakugtaran na kamin dayjay nga estranghero. Iso amay kumpara ni Baldo, amay may sati style ti panagkugtar da. Aniya? Kinugtaran da kayo dayjay nga estranghero? Senyor! Apay nga yung tulok yo. Nasiglat! Iswasan minalinapanan. Naminanula kasta tinapasama. Naluway nga rin tayo nga estranghero. Yung da kayo, senyor! Di na katawan, do! Sulit, senyor! Kaya't ko, ama kamag dahi dyan nga estranghero. Bueno, ni Jubilarde. Takayat ko apalsen. Apa di oramidan, lolo? Sa pulan tayo, senyor! Numasapulan tayo. Siya akong timang gibos kan kwa na. Senyor! Ni Baldo! Sa dino tayat na! Tsaka mo, saan mi akadwa nagsubli dito asyenda iti dahi di agundaway, anapuuran ti amin akalapaw iti pagminasan. Amang ano nairaman na napuuran, lolo? Ha! Bukas ka! Natayan ni Baldo! Oh, tsaka mo. Senyor!
Magsubli tayo di pagminasan. Pakitaan tayo at bangkay mo baldo. Tulungan tak. Tulungan tak. Tulungan tak. Ang dag dito yan nakarakan. Tulong! Tulong! Rukaan ang dag dito. Isa da ito yan tinagpatinggan ti kalsada dito yapag. Kuna ni Baldo, iti akin kan nigid apagnaan. Ti dala na mapan iti rest house ni Alex. Dayjay, surutag dayjay dalan. Nakakandado ti ridaw. Kaslawan tao iti unag tanakaululimag. Mangkita ak iti mabalin ko nga ramatan. Tap na malukat ak tiri daw. Awan tao dito yung rest house ni Alex. Ayan ni Crisanta. Sa di natin ang ipananda. Kita ak ti amin asilid da ito yung rest house. Da ito asilid. Kita ak. Awan tao. Dara. Dara lakit di dayta dayti kama. Dayta akawas ti babae. Dayto iti palda ni Nana nga intag na ka ni Crisanta. Dara. Ti Belo. Belo dayta ni Nana nga intad na matlaang ka ni Crisanta. Sabi no tinangipananda ka ni Crisanta. Opay adara-dara ti kawas na. Alex, agbayad ka iti nangina iti naramid mo iti asawak. Crisanta, sabi no ti pangsapulakan ka. Itay-pay ang magmagnaak. Tsaka mo ti umno ang pagturungak. Ayop kayo, Alex. Kimatlaang tisaan na mabalas. Ang bakit senyorita? Nakadara to. Kitahan, senyorita. Kitahan, hindi kalabaw. Awanan dagiti kalapaw. Talaga nauram dan. Ito ang tano. Talaga nauram, senyorita. Sige, Dora. Senyorita, awan mo't bangkay ang makita to dito. Ang mga noon naksitan ti bangkay di paldo. Kat nagbalinin na agda po. Kas tangata? Ang mga noon natayag ni Baldo. Ang mga noon pinatay di estranghero. Anang puhor ka na giti kalabaw. Kalpasan na. Tinuuran na matlang ti bangkay ni Baldo. May baga, panakarukat ni senyor, iti panakairakin na. Tinulungan ti may sa trabahador. Isuasa na nairaman na nauram. Omega. Mapantay ti kulungan dagiti trabahador. Huwag, senyorito. Tulungan tak. Tulungan tak. Arayatan tak. Nitoy. Rukatan tak. Pangasya. Awanan. Mataya dito yan. Makarok
Atak na dito eh. Balsan ka. Balsan ka. Strong hell. Gusto. Tigonam. Kita tan tupay. Hanggang tasanak amatay. Siga. Siga. Di patayan. Babanda ito yung suot ko. Sandak amay lasin dagiti kabusar ko. Kaslak lakay iti dito yung langak. Dagiti armas ko. Masapul ajak malipatan dagitoy. Tapno da kalasag ko. Sa pulak dagiti awanan konsensya at tao. Kat balsak ida. Oh, adto'y ti inumam agatas, senyora. Agyamanak, Mercy. Senyora, nabayag adi kasi marungkar ije farmhouse ah. Saanan? Saan ako na mapanijay? Jack kayatan. Sa bagay, awan mo't tiga po na ang mapan kapaylay ijay, senyora. Amangan paikit dinurang-rang. Amangan paikit dinuranggasan na kayo manin ni senyor. Naimbaglakit din ah. Tadaday ti mansyon day di senyor Juanito apag nanaudan niya. When Mercy, saan ko abay-bayan daytoy a mansyon? Senyora, Nasken ataripatuan ta daytoy a mansyon, Mercy. Saan ta abay-bayan? ay uwan senyora. Kanayo naktupay ngagdalaws. Oh, Senyora, ala, isaganam dagiti kasapulan ta. Tamapantaman kit di ije kataltalunan. Mapanta ije kamanggaan. Magkita ta itinaluom amangga. ay sige senyora. Naimbag nga oras yo, senyora. Naimbag ta si marungkar kayo. At da ipadamag ko. Anya day ta, Rita. Nagsublin dagiti trabahador. Manipot pagminasan. Damag ko. Anapuoran dagiti kalapaw da ichay. Isu ang nagsublidan. Agraman ni Senyor Pedro. Nagsublimutin. Napuuran dagiti kalapaw da. On, senyora. Adda ka nun ang puor. Saan da mailasin no asino? Ningata Juvelarde. Pinapanaw na kano dagiti tao iti pagturturogan da. Sana pinuoran ti ayanda. Kasta ka di. Ni Juvelarde lakit ti daychay. Iso nga, addan dagiti trabahador. Nagsublida, senyora. Nasaya at mo't. Dagiti sulpeng at trabahador. Imbagak kadakwada asaan da apasisirap iti silang tipirak. Ngam agpilit da. No kastamot laang, adda kadakwada da ita. No kayat dati agrigat. Sige, makamudan iti biyagda. Senyora. Rita, no pa'y natangken ti ulo da. Bagaam latta ida. Paritam ida. Senyora. No inaramid mo da ita kat saan dalata adungag. Awanan ti mabalinan tayo. Anda ako dito asyenda. Anda dito'y da Alex. Gaputawan da iti mansyon da. Agpaliwak iti farmhouse. Umasidigak iti farmhouse. Ato din paluto yung apulutan niya o sinyaw. Sige, panawan kayo pa'y dito war.
Tain na kidyo kusina. Ay, bandakla ang ana, da kasapulan niya. Sige lang, Chayong. Alex, anya ti madamag itinapanan nyo. Awanan ti kas-askan ti pagminasan, Lolo. Kami nagamit ni Diyos, senyor. Nadadaan. Kagraman ti paggilingan ni Finata. Aniya? Napuran pa amin na kayo daw. Wah, agbayad tayo dyan tao, anang aramid iti kasta. Dagi Jayda. Adda iti paraangan ti farmhouse. Ket, aginom da. Aginayadak nga umasidag itayan da. Ket denggek amin ti pagsasaritaan da. Dagiti ayop. Nalakala nga paltugak ida. Ngem, saan nakastati kayat ko nga ipapatay da? Kaya't ko nga inot arik naan dati sakit kan saan. Sakpay ang magsabti ang isda. Alex, anyo tinapasamag? Apaya na bayaga saan ka simbang sangpet? Ket, iti pa'y rest house mo tinagnanaydam. Wan, Lolo. Nagnaid kami ti rest house ko. Kaduanan ni Crisanta iti sinet, senyor. Crisanta? Tay kunata nga asawa ni Jubilarde? Well, senyor. Ah, Nagumahan ni senyorito Dayja Crisanta. ayan nga ruden, day jaya Crisanta. Kuha, Lolo. Ayan, senyor. Natayan. Ha? Naitaniman, senyor. Nangyugngata ni Jubilarde ti saritaan da Senyor Pedro, Doro ken Alex, gagayem. Di uliwana dinggen, tituloy tinobela tayo na paulwan. Lirio, iti tanap! Lirio, iti tanap! Tinapalabas, napan ni Jubilarde jabag ngayon ti rest house ni Alex, ngemawan sa bali ang nakita na, no di ti Belo ken palda ni Crisanta nga inted ti inana iti asawa na. Nang mesmes daytoy gaputad dara-dara ti kawas ni Crisanta. Iti paparaw na iti rest house. Inkadeng na ti mapan iti asyenda. Ita gagayem adtoy tituloy ti nobela tayo na paulwan. Lirio, iti tanap! Ket, ayan nga ruden ni Crisanta. Kuha, Lolo. Ayan, senyor. Natayan. Naitaniman, senyor. Alya na itanemen. Aguray kayo. Natay ka din? Wan, Lolo. Natayan ni Crisanta. Kasano? Labanan nakmet. Anya ay tiyaramidek. Di pinatay ko na. Kat naitaniman, senyor. Malawagan ng nagkuting bagada. Dagiti ayop. Pinatay na ti asawak. Ayop ngayon. Ang bayad kayo ita. Ang bayad kayo. Crisanta. Crisanta. Sige, ituloy yung ti uminom. Dahil na kon matulog. Doon tinainom ko. Yes, senyor. Itulog kayo. Sige, umunag dayan. Tauray sak. Kaya't kung di matulog. Umunag dayan. Malabit adwang nga oras tinapalabas. Idisimbrak dagiti talo iti farmhouse. Naranakan na siguro itan. Umunagak iti farmhouse. Sa nabali, kabisadok ti amin asul iti farmhouse. Iso sa anak amarigatan. Mapanakon.
Adeta. Ada ako ni diri daw. Nasayat. Saan ang nakalak? Amok mo sa dino ti silid ni Alex. Ijay ti pagturungak. Sino ka? Di ka butang kunak. Saan ka makibiyang? Aguli mo kalarang at no saan ka madaksan. Sige, mapankan iti silid mo. Wan! Sige, inakaon na! Agururok tiyawanan bain. Usalak tiniwat na. Kalpasan na. Talyak dagiti ima na. Sige! Magna ka! Nakapaturong kupaltog ko iti ulom. May salaga kalpit ka. Matay kan, Alex. Magna ka! Magna ka! Sige, magna ka na rin. Mapantay ti kabakiran. Di mo gandang tilumaban. Kaputawan gaway mo. May salakidot mo. Matay ka. Rapod kan dito. Unti kayo. Alex. Ket uro anyakan aramidan. Saan ka ang makarapat? Agsapan. Ay na. Asino nga tadya nang itanaw ka ni Senyorito Alex. Idirapi eh. Huh? Jaklag tagtagarin. Ang mga nusyak pa iti pagdasalan ni Senyor Pedro iti pungtot na. Agluto akideng. Sayang! Mapitla ka, iti kape! Ha? Wan, sige. Mapitlaang. Kanday tanay mas nga armos arte sa ganam. Tapno may mas ni Senyorito Alex ti mga. Wan, sige. Kayo masok ti agluto. Tarasan! Oh. Oh, dayta. Agtuyo ti kapiyan. Sige. Kain na kagpainit ti jarwar. Ijayak nga kape. Ay na. Di mo lamaw. Awanan ni Senyorito Alex. Basta jak tagtagaray. Nung matuktalan da nga awan gayam di Senyorito. Jak kaya't ay siyak ti pagdasalan ti puntok da. Amangan no patayon da. Chayong, ingkaringan ni Alex tagar musar kamin. At dapat at sikaswan mi tangal tao. Ngun siyaw. Mapanak latta iti silit ni Senyorito Makaamudutan. Senyor! Agtitisidan niyo! Karga aktif po tayo! Sige, Doro. Senyor! Awan mat ni Senyorito Alex iti silid na. Amangan no at da itirwar. Mala, sana balen. Umunata naman, Doro. Wan, senyor! May bagagsapan, Alex. Nakabusal ka pa'y lagaya maging gaita. Sige. Ikatot, tabusal mo. Anya tarit na pinakarakod, Alex. Sino ka? Agpapigbig ka. Ikatan tibunutin. Sige. Tapdan ka, Alex. Abeta. Naikatin, Alex. Bigbigan na. Jubilarde. Ano ti kata sa wanda ito eh? Opay.
saan mo ang maawatan? Alex, nubiyag ti pinukaw mo. Biyag mat ti pagbayad mo. Mano ang biyag ti pinukaw mo? Iso aday tamot biyag mo. Ti katuad na. Rukatan na dito, Jubilante. Diyan ang ti sasawan. Agmaw yung kan. Pues, ipakitakan ka. Ti kinamauyong ko. May talati ko. Iparaman ko lang matkan ka, Alex. Iparaman ko ti impalak mo iti kanyak. Rukatan na dito eh. Rukatan na. Aglaban na iti patas. Aliko. Pinatay mo ti pamilya! Pinatay mo ti asak! Basta na. Senyor! Awat mo ni senyor ito! Sinapul ko! Alam mo, awat mo! Napanak pa iti katultulunan! Napanak pa iti emonsyon! Ngayon ko na, ni Mariana babaw na di na nakikita. Ay, Marciana. Napanak pa iti emonsyon! Ngayon ko na ni Marciana babaw na asaan at napanijay! Ania? Senyor, ang mga noday di mansyon da Senyor Juanito. Sige, senyor, mapanakijay pa nakitaan. Barang napanijay ni senyorito. Sige, Doro. Mapan ka. Mercy, abda ka din ni Senyor Lorna. Awan, napan ijay kataltalunan. Apay aya. Ni senyorito Alex, abda ka din dito. Awan, jakmat nakita ngay may ditoy. Sa dinungatan, tinaturturong na. Ha? Apay? Mapukpukaw natin. Mapukpukaw? Sige, kaya nakipakaw mo kaya ni Senyor Pedro. Ngawan ditoy. Apay ngamin asapulan nyo. Urayin nyo nga gawid ah. Nagiinom kami di rabi. Katitagsapa. Awan mutan. Awan iti silid na. Ha? Sige, Mercy. Mapunakan. Itaman pa'y adinak sinutil ni Doro. Ang sa dilong ay tinapanan ni Senyorito Alex. Tasapsapulan da. Ha? Apay asapulan da ngay. Apay? Ubeng? Urayan da ang agaway. Chayong. Sikaman ti pagdamagag. Senyor? Saan mo ka diyan nasiputan ni Alex Arimuari di Rabi? Saan, senyor? Basta itinakita kasi kayo na tanlaw. Insarak matin ati ridaw. Kalpasan na. Nabanak matin naturap. Kasta ka di. Di binaon na kamang ringkan ko na itayag sapa. Awan mo titisilid na, senyor. Oh, sa dinungatan tinapnapanan na. Maleman nga mawan pa lang. Oh, Doro. Ada ka magkayaman. Senyor, talaga diyak masarakan ni Senyorito Alex. Awan mo ti di mansyon na pagnanay da ni Senyor Lorna. Aniya. Dan sabot ang dakas sa napasamak na. Ha? Ang mga ano dakas tinapagtin na, senyor. Pedro, anya tinapasamak ka ni Alex. Sapsapulin nyo kano. Samya masakulan. Kala ka nagpukaw. Aginom kami lang iti Rabi. Simre kami matatalo dito farmhouse, idinalpas kami ang nagiinom. Ay gamit ay agsapa. Awan maternity salad na. Dandan ni sumitngatan. Ngam awan pa'y laeng. Oh, amang ano na pa ni rest house na. Rest house na? Wen, amangan kit di mat ni Jai tinapanan na.
Inak man payag pariir di tarwar. Sanak pa yung makaturong. Lagi na naaaklapiit. Kalpasan na. Inak ton maturong. Ay. Agpariirak man ta. Asino ti aking bangkay iti nakita ni Chayong itirwar ti farmhouse. Gagayem. Di uliwan na dinggen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Lirio! Iti tanap! Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon June Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligen. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Leo! Iti tanap!